ngithetha naye ngokuthi nandibuza uba ubika njani nawathumela ke kulungile mfowethu mina besacingela kodwa ke xa usitsha mnandi sekwidla ngoba abantu sake savela emadodaneni nenye indoda asifika phaya banodlwana emadodaneni sinke kahle sinele iblaze emnyama isinele emnyama ishirt emhlophe grey trousers emnyama nesihlangu semnyama safika emadodaneni ngoba siyayazi abalimi abanxiba kanjani fika kwethu phaya sangena basoya bathatha hayi baqhuba into yabo bawugqala ethubeni babuza into yokuba singobani sizothini sazichaza ke into yoba singobani sathi uba sizojoyina umanyano abatata azange basilibazise basikhombisa umnyango apho ungakhoyo uba size sesisazi ubana besixelela bakulo sagxothwa now semka sobabili nomhlobo wam sashiya umanyano sabashiya apho kodwa isimanga yokuba bathi xa kufuneka kululwe amagosa aphaya abanondaba yalabatata abaya kunomhlobo wam beyothi kuye wena ukulungela uba unganegosa lethu ndithi ke kuye abatata bayasibezela bangathi banegosa kodwa bafuna uba mawujoyina umanyano enonyaniseni wayulwa bewaligosa phaya abanondaba umanyano olunxibe ngoku selenxityandini oko wayekengo waligosa wenza yonke into enkonzweni eyenziwayo umbukeli gosa yonke into kodwa nje umanyano longazange aphinda kuyele kuyo ngathi ke xa ndisithi mna ndizonkqonkqozela iministry nam ke kodwa ingekabuyeli incam emanyaneni umfundisi owayekhonela loPreshuthat Boyce wathi awuzukwazi okokuba uyongenela iministry umanyano ungakhange walungela kwafuneka bandibuyele ndiyonqonqoza emanyaneni ndaya ke ndiyonqonqoza ngoku xa ndisiya phaya yaya ndinxibe ijini yesikipa nesensi ngathi xa ndifika phaa abatata bacula lapho besithi nakanabimona bathiwa ke sibona umona okhoyo phakathi kwethu ngubani waphi ndazichaza babuza uba uzothini ndathi uba ndizojoyina umanyano babuza uba ndithunyiswe yintoni ndabaxelela emva kokuba ndifaka ke isandla babesenzile bandithandazela bathi siyakwamkela ke emanyaneni ngawukuba ke ndaxelelwa ngezalo ndandizinxibile uba ke xa uza apha umasihlangu semnyama ikawusi emnyama ibhrukhwe grey isheti emhlophe itayile emnyama neblazer emnyama abe ke ndingenile manyana umhlobo wam yena wemka wayongena kwibusiness so waqhuba ngapha ubukhokeli waqhuba ubugosa kodwa wabeyotshona kwibusiness leyo manyano wathi ayingaphinda ndiyibona namhlanje ke sizawucela umzalwane uZichumane asondele akwazi ugasela uba azothi uThixo uzokwenza umbulelo ngoba noba wayegxothiwe kodwa uphile ugasela ndiyamazi kakhulu sakhulela kuye apha eFrankfurt intombi umakhulu owayekhonza phaa kwibandla lamaRhabe Congregational uTata uwemile into zonke sinikela into zonke sinikele
yiyo leyo sakuthi. Wow. Buliso tata Bashumayeli, omama, otata madodana. Oh yes. Bulise mkwaya yasekhaya, omama umongamelikazi Magameni, naye umuntu omoyo welibandla laKristu. Molodati. Umsundu uyangishonga. Kasela. Ngoba into zami zaziwa nguye. Kuba yingiteko ibibhala kwempilo. Oh man. Mhlawumbi ngendaba. Kodwa ke kube ngaphambi kwempilo. Oh yes. Into ekwazi ukuvuka avase axoxeke. Kuthiwa mandizapha ndizokubiza abantu. Oh man. Abafuna ubulela uThixo. Amen. Abonyaka siphuma kubo. A year that was. Ay Kasela. Njengoba njena ndinge ngushumayeli. Vemve. Ukuba bendizashumayela. Ewe buthi. Bendizawubeka into apha ethi. On the grave. But yet in his faith. Oh man. Into that speaks about a paradise of faith. Ela kama ngifunza lo. Phakathi kokubili, kodwa phakathi kwalomlilo ubone ifavor kathini. Oh yes. Oh yes. Kasela. Ukuba abalise ngonyaka lezinto wonke umuntu odlule adlule kuzo. Oh. Last no last. Nendawo bekizwelisi into ethi we are hard pressed. Oh yes. Perplexed, but not in despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, Swilda. but not inye ukuzothetha nje ngefavor kaThixo xa ndibeka le nto ithi in the blink ngeba ndizithefumoni phambi ndithetha ndikasithetha ndathi a year advance umna personal Kade. and in business amadoda endihlala nawo ayayazi uba ndithetha ngantoni kodwa in the midst of all of it Kasela. uThixo usemhle useza kwamhle nakwamhle andifuni yenza Oh man. ndizawuthi nje mna ndifuna ukubulela uThixo qala
Oh man. Gasela. Ngifuna ukuthi ke phakule Yes. apho ngihlala khona. Ngibulele uThixo ngo-10,000. Amen. Yebo uThixo ngiphe ithemba yoba ngingakwazi nje ukuqeqesha abantwana kodwa ngizibone mina abantwana abafana nabo. Oh man. Ngidlula uNtulu. Ngikugasela mna Mvelo. Away. ungqondo osuthofa basadinga bayilenkulu. Ole. Noma ngeke uJaji. Gasela. Ngizalwa intombi yaseMandaweni. Odilelo sonke. Chini. Ngilelele. Aman. Utata uzalwa ngomvuli. Ama. Intombi emhlophe kuthiwa nguNceba igama layo. Oh man. Ubhayi uKhesh. Yes. Ikonje lezinyane ezibhadwe amafisi. Siya. Ngibulele uThixo ngalo ntombazana Aw. engasekhoyo emhlabeni. Ukuqashele khona bengizawuvuma uYesu wena umhlobo. Aman. Ukukhumbula nje nokushukumisa amathambo amhlophe. Ngitsho ke ngenye i-10,000 rand. Wow. Ngifuna ukugqibela ngentombi ekuthiwa nguZakina. Okay. Umama Juna uJiyana Mzulu. Ukubevu. Umama uNene. Intombi eyayitshatele eMandaweni. Oh man. Ngangizalelwe emtshatweni kodwa ngenxa yobugebengu Udebele. nahamba ndaphela ndiyohlala kulo mama Yes. apha eGqeberha. Gasela. Ndakhulela kwinkonzo yamarhabe. UCCSA. Yiyo le nto ndisithi nina nonke ndenzani ngoba ndikhuliswa liqhekwazi. Nakumama Khuzi. Esasisithi njengoba sikhula sinengqondo yoba inoba kasithandi ngendlela esithi thina ukhohlakele ngayo. Kodwa kunamhlanje nje umama wathele ayokhululwa nguNtulu. Sibona into yoba ikhensa iyamuntu Oh man. iyamgqiba kodwa kadala. Wow. Ndacela uNtulu ezawuhamba bheke eRhawutini. Oh Nkosi yami. Kusebusuku umama sesihambe sigoduke sibheke ekhaya. Sihambe ke siyothandaza ngaphezu kwaXhekwazi ekhaya. Nangoku ndidla ngokuthi ndifunda ukholo apha kuyo uNtulu. Oh madoda. Ngoba xa kusebusuku Yes. sokuthandaza ekhaya asinazimoto sobabili. Oh man. Uzawuhamba abheke eRhawutini. Yes. Sahamba sagoduka. Safika sathandaza ekhaya. Wamcela uNtulu uThixo umama makakhululeke. Oh man. Wathi mandimleke apha esilobhini apha eqolo. Hey. Ngo-9:10 ebusuku. Oh man. Ngathi nomfu uzawuyandala eRhawutini exesha. Hey. Kodwa wafowuna sasa. Wathi ndihambe kaphi. Amen. Elo xhekwazi lilo elasisondezana ngasana. Oh Nkosi yami. Ngenye i-10,000 rand. Hey. Lokumaduna. Yes. Into efane ngoba umamaduna uzalwa ngagasela. Chini. Njengoba nami ndingugasela. Yes. I would just do Uqobo wemfundo ngibulele uThixo kulo nyaka. Izinto khange zenze kulo nyaka. Nanjengokusazi. Kodwa siva inyaka siphilile sonke. Ah. Yonke into esiyinqwenelayo isenzeka ebomini. Simcela ke kanjalo uThixo intoba ezinye iimfundo inconsistency akabenzi my life. Ebendingazikholanga ngayo. Bendicela uThixo intoba makenze ngegama. Yonke uNkosi yethu. Enkosi. Yonke umuntu ofuna ukubulela uThixo ngemvulo yakhe. Okanye ngaloo nto afuna ukubulela ngayo. Makasondele ngaphambili. Enkosi. Ete kwa yake. Nkosi Gasela. Sizawucela ke siseyenzela usizethu apha ngaphambili udlamini ucela naye umzuzu nje kukhona umuntu ongakucela umzuzu angasondela lapha ecaleni. Chama kasijatu.
Ubulela lo mongameli lo mfoka manje indoda eliphulanayo nawe kwemali eyathi ke kabona kuphela wafika nale nkosikazi wathi ukha sakusesenza uzani pha kuzwa umntana ba endala lonke lalibombe akuthi kuzophula isikwenza benginayazi baba inyama iyafa ishe uphule inyama ngoba lathandazelwa lokufundisa yabona ke kanjalo phansi ngoba bethanda funda le ndawo yamantombazana esekhulile kulalo kithi yenza uYesu pha uYesu uthi kulalo ntombazana yabona kusilinda nangoku selefutshane into ba abo bamnqulayo uThixo amnqule ngenyaniso ngizothi xa sabadala bekumane iphelile usajonga umuntu kule nto uyiphetheyo uzawuqala usathana umgqibi ukhawukile yebo jonga lapha amfuna ukuzasukela ngosekhetho ngomishleli apha ikhona sumayela ngogwethu banguyonke empilweni 2005 safika phaya khona zikhona impawu zendoda ubele emlilweni kodwa ngenxa yofefela Thixo Dlamini xa nimane ndibona lefundisi besenzelwa i-farewell sesisiphithi sakho sengasese-farewell for Thixo le envelope ubona iqonda uyizisa abantu uyizisa abantu Thixo ufundela ngcini cela nje ukuthi kasela ngikhape nje 3,000 nje xa usenza le Thanksgiving yawuqaphela kuba le 3,000 nayo iphiwa phekusini elingelamali kodwa uThixo mandiphathe umzalwane wami uba ndizise ngikwazi ukuzonikela mayibonge umfana sizawunikela sizobekela njengokusizethu phambili emva kokuba sifumane ilizwi lenkosi sivume uThixo uthini nakuthi iyalemina namhlanje bawukhona umuntu odinga ukwenza i-testimony akhondo ayenza uThixo nomcithi kodwa bangicela ke ngoba size ngaphambili kokumaphuzeni khona phakathi kwethu ngomnyoko bebadla abadala thina ke badleli sasingazi njalo futhi sasisiphela sazi ukuthi amkhulu abanye abadla gogo siyami babela abafuna ixesha elide apha phezulu so xa simbone khona phakathi kwethu siyabulela kakhulu ukuthi basebenzela khona sini
umshado. Loyika nokuthetha kuba phela kanithetha. Wawusandile. Usathana mfundisi ushadene nendawo futhi. Njibani umbonile umntana intombazana le ephethe ezinto zinto ezikhumshana esikwazi ukutsala imali esifonini. Tsale ekhaya sakasithetha ngomnikelo khawuleza ndakhupha ndafaka nezinto okwenza zabazukulwana. Kwathi abasalayo ngathi bangana khona ugadi smash ke lalo ba mhlawumbe babeheli bafuna ukuthenga nje. Bangana balifika yebo isikoneni lokukhoneni sengithi ngiyonke dole ngokunelela. Yasenibizile bazana sibile ngojati wekuyosebenza kwakhe. Kuba mama akunikelo wakho lo mnikelo wakho uzawumatha nawe yena ungaphambi ngoba yiya. Uzawubona bayimala. Ngoku xa besendimsebenzela lo mntana omncinci umane kuzapha kumama uzawunikela ngamali uzawunikela ngo-300 iya kofa lefoni ayikukwenza yo xa sebemthethile abefundisi abantu abangayaziyo ndingumisi Maphuzeni. Ndiyinkosikazi yakwaBhelengile. Yamahlulu. Ndingathi ndisithi mabaphakama abantwana bami endibafundisileyo abanye balapha emva kwam. Abanye bagcwele apha abanye ndabone begqitha apha. Ndathi naphakathi mkhulu yehova. Ndinento ethi indibalikephaa nje. Bayacula, bayajayiva. Kufundekela usawule apha othi ababena babona ngokunengi khanyisela. Kodwa abalivanga ilizwi elithi Fundisi thethe nami ilizwi namhlanje imfundo lithethe nami liculo lithethe nami behlanya abantwana bakaThixo kulendlu. Besithi sinezinto zonke thina akulinazo nanina esithi kulelani Yehova nela yakhe inaphakade wadala Israel esithi makabongwe ngokuncela yakhe naphakathi. That's the little ngoku sendimapho ngithi 3,000. Kuba ngiyaphelele nasengibalisela utshilo kudala ngiyahamba angincinana. I've seen it all, I've done it all. Aphinde kule ndawo nakuba inzima ndibela khona kodwa oMyehova wandihlwitha kamhlawumbi wandihlwitha wathi ewe ndinenduku yamfundisi ezinoba ndikuyiphelelile kwaxa ndikwazi Yehova ndithi uthembisile wathi awundiyekela uthe wena undishiya haya msalanga nabo msalanga salama ndiyakulela
because I can't live my other abantu bonwabe kakhulu ndiyabakhumbula ndiyaba-understand but uthembisile ndihamba nabantwana bam ndihamba nabazukulwana baqondile benditshontuza batshona ndikhapha amagazi apho ewe intombazana abathi mama xa bethetha emibhabhulawuzi bethini uyathwala awungeni nje awungeni nje mhlawumbe zinqamule ngoba ndawuzulama thetha nabo nabo bonke oqoqoza nabo ndithi nje uthi kubanjwa ngebhaki mntanam ewe umbabe ungahlukani nayo ewe ethe ndakakuyekela kakushiya unyanisile xa uphazana alisathethi nayo ndithi kuye uthembisile uthembisa nakuye bantwana uyathembisa wena iyathembisa mntanam utsho Thixo uthembisile malume ke nguyise wakho ndiyekazi kepha kulaa ndawo andifuni uthetha ngawo andifuni uthetha ngayo ndifune ungaphinde izigamlamyela Sikulele kakhulu umakhula napho nalemizi. Ngoba njengoba asikaphinde asukela 2000 abheke phezulu. Osikakhulu ngomakhulu bethu abesikhulela kube enkonzweni. Kakhulu abephakathi ixesha elide kakhulu nothatha. Siyabulela kakhulu. Cela mfundisi uMakaphela phambi kokuba sesisele sinikele umsebenzi wenkosi ukuze xa ugqiba sikwazi ukuba sezisele inkosi zethu. Cela ukunikela kweJohnini ukwazi ukuba usichazele ukuthi uthini. Asibuleleke kumongameli lapha ekhaya. Sibulela ke kunonke amende kumagosa ukusikhokhela kule nkonzo yokunikela. Sinikela sibulela uThixo. Sake ikhapheni xa sizawuthi kwethetha nathi kule nkonzo ukuvuma sonke ngamhlelomnye itulo lesithoba. Sithi mazithi ingqondo zethu zimbonge yabona kuba inyama zakhe zini ngonaphakade. Ilembesi yokugqibela yesithandathu kokokuthi akakho nje ngenxa yokuba iinceba zakhe zini ngonaphakade selingeli nazo. Yeah.
Bake Seketi, Bafundisi, bonke Nkosikama Khoyo Fenkonzo, ashumayelile izwi likaThixo, ikwaya ehamba nayo worship team, Mama Mantini nabo bonke mama bomthandazo, oba abathu ezibekeli kwanathi, one way. Bantu bonke osiyama abahlonitshwayo kwindawo ngendawo mhlawumbe nokuxelenda nasekuqaleni ixesha ke leecawa ezine phambi kweyokuza kwenkosi yethu Yesu Kristu. Ixesha elisixhokonxayo sikhumbule isizathu sokuza kukaYesu Kristu. Ngelikawa yanamhlanje yesibili and umgomo wayo okanye ifocus area yayo ikwindawo okanye kumcimbi wokholo peace. Yonke le nto bashumayeli ufumaniseke uba ezinye izifundo esizibekelweyo namhlanje zwadwa umprofethi uIsaya ethembisa isizwe ngokuza kwekumkani ozabuyisela ubukumkani bokholo. Sela kukholo basingafundanga izifundo zelekishara ngenxa yomgomo wale nkonzo. Ndilixolele namhlanje nantsi into ebalulekileyo ngokwekhalenda yobuKristu. Ndicela ukukhumbuza bonke abakholwayo uba uYesu wenza kwihlabathi elaphukhileyo ukuzisa ukholo phakathi kweThixo noluntu. Kwesibini uyasikhumbuza ukuba sonke thina sizibiza ngokuba singamakholwa abamkela uYesu Kristu njengomsindisi nenkosi yethu, ukuba sifune ukholo ngaphakathi kwethu, sifune ukholo nakwabanye abantu. Yokugqibela kwenzela udlula kuyo yinto yoba ngeli cawa yomgomo wokholo ngokwekhalenda yobuKristu kaMama yicawa esixhokonxayo sicinge ngendlela apho singabakabazisi bokholo kwihlabathi eligcwele izixhobo. Ngoko esamele senza lenkonzo yombulelo ngaloo mini injalo kwikhalenda yethu yobuKristu. Sikhokelwa ke zezifundo uThixo asikhombise zona. Sathabatha incwadi yendumiso yekhulu elinesiphetho. Safunda ngokumemelelwa kombulelo ngenxa yamandla kaThixo okuhlangula umntu. Uthi lo mbhali ngendlela engummangaliso. Isifundo sethu sesibili sathabatha ivangeli lokuqala isahluko seshumini nesiphetho. Sabhaliselwa ngendoda ethe yawuhlangulwa nguKristu, ayahlala phansi yakuyela kuYesu Kristu izise ezikithini sezifundo zosibili umbulelo uThixo ngenxa yenceba yakhe ayenzile. Esokuqala simemelela kwisizwe ukuba masenze umbulelo. Esesibili sibona indoda engakhelelwanga uba mayenze umbulelo ngenxa yamandla waboneyo kaKristu yakhe. Abuyela
ukuthi bambapha nansi post othi give thanks with a grateful heart. Uzisumbulelo ngenhliziyo enokukhulu. Inhliziyo enye yezinto ezifana inhliziyo yethu imayithe okanye izale ukubulela xa sizobulela. Ukuyazi ukuba ubani nalo sibulela. Ukuyazi isizathu esibangela ukuba sibulele. Ukukhumbula uhambo lwethu nalo sibulela kuye sifike kwindawo ethi uba ebengenalo lafebezini. Sena ke sile kulaa vesi yokuqala. Ivesi esiyazi kakhulu ethi bulelani uYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade adlule lo mbhalo awusho kule vesi yesibili. Ngambona imivesi ezibili kodwa sisivakalisi sinye. Athe emva kwekoma mabatsho abakhululwa bakaYehova awabakhululayo esandleni sombazi. Bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Imemelele ithi mabatsho abakhululwa bakaYehova awabakhululayo esandleni sombambezi. Xa uthabatha iBhayibhile yakho uyivule ngqo esizikithini wamkelwa yincwadi yeNdumiso. Esizikithini sencwadi yeBhayibhile xa uyivula phakathi wamkelwa yincwadi yeNdumiso eyingqokelela phakathi kwezinye izinto ezanazo, eyingqokelela yobungqina babantu bakaThixo ngomsebenzi kaThixo abangabaliselwanga ngawo kodwa abawubona ngawo. Wathi ngoba hlangula uThixo bazisa ubungqina ngosini ukwenzela uba isizwe esilandelayo sifunde apha kuwo ngamandla kaThixo. Inyaniso le nto iphuma kuyo ukhona umuntu ongenayo. Xa uvisa ubungqina nalungena kule nto ufumana amandla amasha uba le ndlela iyahamba. Kodwa ngesifile kwiNdumiso, iNdumiso 107, ababhali beNdumiso bayibeka kwicandelo abathi licandelo lesihlanu. Ngoba iNdumiso ezidla xa usifunda zonke fundo yoqala uthi zahlulwa ezincwadi ezinhlanu. Lesi kuyo licandelo okanye incwadi yokugqibela. Psalm 107 uvula le ncwadi yokugqibela ephethe imibulelo neendumiso zabantu bakaThixo bebulela uThixo. Akathathwa yena mbhalelo. Kwaye nababhali akho nomntu abasajestayo kodwa uthi xa uyifunda apha kuyifundisisa ufumaniseka ibhalwe emveni koba abantwana bakaJuda bebuyile ebuthindweni eBhabhiloni. Uthi xa uyifundisisa kuyo nangona ebulela lo mbhali esithi makubulelwe ngokuhlangulwa kwabantwana bakaThixo nguThixo esandleni sombandezeli, ubone aphunga ukuhlangulwa kwabo eyiphuthapo babe namakhobo kakhulu. Ithi ke bayiqala leNdumiso yokumemelela uba makwenziwe umbulelo ngenxa yokuhlangulwa komntu nguThixo
wafumana amandla xa ungongemva ubona izenzo ezingummangaliso kaThixo ebomini bakho uqonda uba njengoba ndiyazi kuzakwenzeka iphambili uThixo yena uba nguThixo shokela ukubani uthi kuba yabona abantu abafunda iBhayibhile zesingisi abathi nceba Messi kodwa uthi omnye umguquleli because his faithful love never akunike umfanekiso kaThixo ophethe ibhasisi ngobozi egwenela uthando lukaThixo emane elikosela futhi kodwa ayipheli yona. His faithful love never because his love endures. Ngoba asimameli kodwa uthando lwakhe uThixo luhlale lukhona lusikhona. Amanye uThixo kwesizwe likule ndawo enkulu ngenxa yothando lukaThixo. Nothing else. Ayolithandazo lethu ayingoma nje kodwa luthando lukaThixo. Ndihlale ndithi nokuThixo uyamthanda sokaka ipheli. Thixo wandithanda kuqala uyekakanye oyubhali ukoleke igama lithina asebenzise igama ngule athi compassion athi kube uvelwano lwakhe lumbi yabona ke xa ujonge igama ukuvelwano kumele ujonge kwizenzo uvelwano ayingomntu nosizi kuphela athi shema uThixo akusikele lusizi luthi lajonga kwimeko yakho enzinto ngayo athathe le ntombi yakho ayithathe lapha kuye uThixo wethu uThixo athi intombi yethu ayifakela uThixo oba nabantu abangenanto abantu abadike embangweni abantu abadince uzamujikashikana leli gama lithina kodwa ndicela okwesithathu sijonge leli gama ngokwezibhalo. Izibhalo zi-consistent ngoba inweba nangona sinosoloko siyilitha nobabani kodwa ukhona umahluko phakathi yayigrace ubabani uthando lukaThixo esingaludizeviyo kodwa inweba yona is always connected with the punishment. Ubaba lukaThixo ukufumana into esingayidizeviyo kodwa inweba ungayifumani lento siyidizevayo ngenxa yobugwenxa bethu akuThixo endizange ufothwayo kodwa ngenxa yobuninzi benweba yakhe asikhonele. So at the center biblical yokusetyenziswa kwegama elithi nceba ngumntu ozaziyo uba ndingunini ngumntu ozaziyo thina kwaye Yehova kodwa kufanelekileyo ezindizibeni. At the center yomntu oseyinceba mesi uzazi uba awunathi wepi kodwa Thixo yenzele inceba. So ke gama lenceba sijikajikana nalo uthi uze uyiqonde le nto amehla nezivesi zisezantsi uthi nombhali uThixo eleke waliyekela kwizandla zentshana ngenxa yeentliziyo zenu ezinkulu kodwa inceba yakuThixo walihlala. Fanele siqaphele uba lo mbhali
uqualifya levesi ethi bulelane kuyo kubelungile kuba ingane athi it's fine, the challenge abantu bayavuka bakule ndawo uThixo wahlambulile ngendlela uzoba imizekelo emine. Saka ngithathe lemithathu ngenxa yexesha. Okokuqala uthi lo mbhali xa wehlabayo between verses 4 and 9 apho kuyavela khona. Uthi lo mbhali bajinga enhlalo endleleni esenkangala. Uthi abafumana mzi wokuhlala, abafumana nto yokudla, balamba bahlala bengenamsebenzi kodwa uyabancedakho bakhala kuyehova ekubandezeleni yabo wabathanda uThixo kwisandla somfundisi. Athi lweshilwa umbulelo uThixo enomahluko kwezinyawo ukwamaxesha uThixo akuyeke utyumba-tyumba ezifweni ngezinye uThixo selesihlalela ejonge wena iresponsi yakho uba uyakholwa nakuye kodwa uthi lo mbhali bathi wokhala kuyehova akathi kwabo uThixo wabahlambula. Sela indlela sijonge indlela abahlambula uthi lo mbhali njengoba bebengenandalo abafumele njengoba bebengenayo ukudla wabanika impetha njengoba bebesejezeta uThixo wenza amanzi enkangala. Sishiyele umfanekiso kaThixo ongumniki, the God who can provide. Soke sijonge emva phambili sithi uThixo has provided. Sijonge emva sithi ubani nomsebenzi ongakanani kodwa umthombo weprovidence uThixo umsebenzi lolinawo sisikhombo sokukhongozela ukukhapha kwathina. Sokokuqala sithile uThixo uze kodwa ngicela siqonde phambili uba kukho into lapho thi akukayiboni namfundisi lensepha uthi lo mbhali bakhala kuyehova kawujonga ukhala kwakhe. Umbhali usho 4 times kwimeko yemeko babedaleke kuzo ukwenzela uba bahlangule bakhala kuyehova. Yasichallenge ke ngoku esifakele izinto ezinto nasibesibili endicela siyifunda leyokuqala sinika umfanekiso wesizwe esingabantwana. Wonders in the desert uThixo bokhala bafika. Uthi lo wesibili xa ufunda kuvesi 10 usho kuvesi 16 asifika phambi ayexesha uzoba umfanekiso kaThixo wesizwe ebesike sangamabandla isizwe ebesikhonkile. Uthi xa eqala babehlele emnyameni nasethunzini lokufa bekhonkwe imbangezelo nasisiyithi bekhonkwe indlela ababesafarisha ngayo yayingathi baboshelelwe ngeentsimbi. Uthi ke kule ndawo uyayisepa ngokuba befikise amazwi akho Thixo uThixo wabanikela uwabakhona. Alazi bani kodwa uthi kuyo yonke lokhu Thixo nothando lensepha engazange bathi bokukhala wavakala uThixo
okokuqala uThixo ebafanisa namadinisa azishile as a God who provides. Okwesibili uThixo abafanise namabandla omnyanzi azishile ngokukhulu. Jonga lwesithathu ephilogoma. Ukuya kuvesi 17 osho kuvesi 22 bethuma ngawela oba ngahlonipha ixesha. Uthi umbhali konke ukudla kwawo kwabalisikizi ukuphefumula. Befika emasanga. Amanye amazwi imbeko balindele ukuthi zabanye ukuba bagaxeleke kwiziguli. Kodwa in the midst of that, zange baqale phansi banikezele bayazi umuntu wokhalela kuye bathatha uxanduva bayiphosa kuThixo bathi bokukhama waphendula uThixo. Sonke siyiqaphele okufanele online. Ithi lapho wathumela ilizwi lakhe peace wasiza
uyayazi akakwazi ukuqhubekela ngobomi bakhe business as usual engakuyelanga ulowo umsindisileyo. Soke family kwesifunda ngoba lo mbhalo webhayibheli bemele bakwazi ukubulela uluku sichilela umbulelo sisenzo sokho yona ngithi uyafukela kayindulula uthi phakathi ukholo lakho lokusindisa sombulelo senzayo ayokhayisa kodwa sikhona khona umbulelo sisenzo sokho ngoba mbhalo webhayibheli yasemelela apha baba kwezimbulelo uluku uthixo umbulelo uthixo reflecting kwizinto uthixo akwenzele zona ezaziwayo nezingazaziwayo kodwa uzawushilela uthixo wasabele umfo ezobulelo ensokuyashilela ba umoya yethu yobulelo ibe abakwindawo ibhalekane le ndawo ukuthi mabambulele uYehova ngenxa yezenzo zakhe konyaka abantu kwisizwe abaphila kuso uthi lo mbhali ibone umangaliso kaThixo izalike ngobulelo. Thixo simkhonzayo angenza ntoni na ukuhlala uthixo wabona ilizwe lokuhlambulisa uthixo wakhokhoza yena kubo wakhokhoza uthixo weza wazoba umuntu ebantwini ukwenzela uba sihlambulwe ubumnyama besikolo. Yile nto yakuJohane wenzela uthixo ukulithanda kwakhe ihlabathi wazama ukwenzela bonke abakholwayo babe nobomi ngokuthixo simkhonzayo unothando ngofuna so kule nkonzo sibulela uthixo ozithila njengomphilisi uthixo ozithila njengomhlaba uthixo ozithila ngamaxesha onke kodwa kwiimeko esikuzo kamente zezingafaniyo uthi lo mbhali khalani ubuyesu inkosi yethu ezikomkameko yakhala kuYehova singobani wathi wokhala waphela siqala ngokumemelela izenzo zikaThixo singaphelelanga kodwa sihambezeleke ehlabathini. Yile nto iqala isithi the other side is awaiting. Xa uwela ubheke ehlabathini uqala ngokuzama nakhe nakutishala wamadodana ePretoria ayisithi indodana yokuhlala kwazi ukushumayela ithi tishala ngikwazi ukushumayela izinto uba ukhona ukushumayela ujelele phithi sisuka esibhezela in fact that is at the center yamawisi kuba thina we've got the spirit of being a missionary apha ukuthi singabavaleki apha kwinto esiyithethayo sitshayikome la Yesu kwandunayo kuwe nawe amanye mawasanele nami siyazi ukuba sinesimendelelo sithu sesibulelani kuye uthi belumphathi abatsho bakhulu ngicela siyekelela thina bentesayo ngabentandazo sithi abantu 85 sithi khangelani esibono isibheke sikhilwe ngumsindisi owaphela uthi nombhali esihambela umnyameni singenalo ukhanyiso ezihambe konele
singakwazi ukukhuluma kodwa uThixo wasinceda yena wasinama yena asenyuke nalo Sathane. All the way now was
In Jesus Christ's name, amen. Osikakhulu sizazama ukuphelele express sicele ngiphinda usondele ukuze sikwazi ukubheka phambili. Ongabinga befuthi sibone badla lonke khona nobeni. Ngicela abazalwane noma ubawani mhlawumbe uzapha phambili ozwa kasike ngicela ukuze ngaphambili umphathiswa we-ANC abaye umoshe bawundleleni siyacela nizamapha phambili kufuneka nginibuke ungaba ukhona uTabemungu Inkosi. Osikakhulu masibulele kakhulu. Sizawucela abesondela abazalwane bethu Nkosi yami besiza ngaphambili. Sicela abafundisi bakwazi ukuba baqinise izinto zabo kuwo. Sicela uTata uMakhananda aqinise lena yokuqala. Sithathe ithuba Nkosi yami lokuthi kotata nomama aba balapha ngaphambili into ekhoyo ntata uNcuka obefanele bawulapha kunye nabo sime apha okuzokwenza amazwi okubulela namazwi okuthatha ucela aba bazalwane babonayo bamnyapha ngaphambili kulo nyaka uhola wethu was more than 1.5 million, close to 1.6 million. uThixo wasenzela inceba ubaba ebaphume baye bantwini basacrifice imali zefamilies zabo bazonikela ngazo basacrifice imali zebusiness zabo bazonikela ngazo Nsosi kulela kakhulu uThixo ngemisebenzi yabo namandla uThixo abebaphela bakhona ecaweni bedla ngokubalekisa abantu lokuba njengoba benikele ngohlobo ukhona walonyaka udibane necawe nokuthi ikhaphetshu yakubo nokuthi itapile yakubo nokuthi ithele yakubo idinitsele yakubo nibona abantu bengasezi konzuli kanti lokuba
Kuthi nje kwawukubuka le-festile abantu sebekhangela ukuzithengela ihandle ye-festile sebekhangela ukuzothenga ihandle. Noko abazalwane ngendlela abasiqhube ngayo bekwinje kule ndawo bawube khona ntaluka ukhona bawudlalileyo it's over 1 million bebodwa. And so i-team lena yebandla edinga ukukhuselwa nokuthandazelwa. Kumele sibathandazele, kumele ukubana sibacelele uThixo amandla amatsha. Ukwenzela ukuba apho bathabathe khona kwande nangakumbi. Simele ukunika uzuko nembeko nodumo kuThixo ngenxa yabo. Simele ukuthi uThixo umhle empilweni zethu ngenxa yabo. Ekugqibeleni ndicela ukuba nje utata uMakhananda ndicele nje nijike ngapha nogqibela liguqe ukwenzela utata uMakhananda anephi umthandazo. Siyabulela bemzali Thixo wethu olungileyo kwangankosi apho bathathe khona ubandisele nanikibona bodwa neentsapho zabo Thixo wethu olungileyo bathi nabaninzi inkosi bebengaqheliselwanga okokuba unguThixo ofanele ukubulela unguThixo ofanele ukubonga uthi nkosi ngenxa yale misebenzi ifundisho ukuthi sonke uzibasikelele ke Thixo ubangcwalise egameni loyise nelonyana nomoya ingcwele. Amen. Kosikakhulu ngicela ukuthi-ke ngoku sizawuxhawula nje sawugqiba sibakhulule ukwenzela ukuba sibaphe isandla sokudlelana. Ngicela-ke ukuba sibakhuselele ithandazo sibacelele sikelele kuThixo. Ngelithi-ke xa kukhona umuntu othi oye kuwo athi ucelayo badlalele khona ukuthi ningavumi okanye nithi ngabezekulu ngoba ewisile ungaphela uba ngabantu bavumela yonke into. So kumele ukuba sibaprotecte more especially mna kumele bakhusele kakhulu ukwenzela into yoba bangonzakali ngenxa yokunikela kwabo enkonzweni. Mayibongozi uThixo ke asigcinele bona abapha amandla nangakumbi enzele ukubana kulonyakazayo xa bebuye uThixo yimncedi iibhizinesi zabo kwilevele ezikulu zibe sele zinyukile zikwilevele. Ilizwi likaThixo lithi by this time next year it shall be well. Kumele sitsho ukubana nani uThixo unyaka olandelayo kuzawube sele uthe chatha ngakumbi kwiintsikelelo zakhe. Inkosi igcine, inkosi isikelele, inkosi ibe nani kunaphakade. Amen.
sifika kulo department sithathe njengokuyibiza ukwazi ukubayisa. God is good all the time. Ngikhuluma ngokumangalisa imisebenzi kaThixo. Siyambulela lesivumo sabantwana sabanyana. First ever igroup enkulu kangaka. 309 ngenxa yemthandazo yenu. Naba abantwana ebasondeza kuwe mongameli abazanxiba amathayi e-Children's Ministry ngokwe-identity yalapha ekumkhanyeni eThathe Street. Ndicela xa ndibizele amagama abantwana abazali bame ngenyawo kwezo ndawo abakuzo nabo bonke ababanyana bame ngenyawo kwezo ndawo abakuzo abakhase ngomthandazo. uLunathi Moyeni, uLiyema Hobo, uBenathi Hobo, Imiyolo Madosi, Sipesihle Ntilinga, Inothando Ntilinga, Alutho Ntilinga, Olokolo Kukhwana, Liyabona Mfuzi, Sange Thandela, Amahle Gqomba, Uviwe Charlie, Onika Gwala, Akhumile Smith, Onika Yomthembu, Uyapha Gwala, Kwandile Nkuluko, Asiyolise Williams, Olothando Khene, Likhanye Lunathi Phato, Lwandela Phato, Liyabona Yohana, Siyapha Mbasa, Sinenhlanhla Phangwa, Sango Phangwa, Thambile Kani, Bukho Sanda, Sivuyisiwe Bukelile, Othandwayo Madikane, Zizivele Madikane, Lubabalo Sindiswa, Lihle Mhlekekhu, Ondela Makhasela, Naledi Jeza, Sinovuyo Solani, Zingce Boy, Mivuyo Gembila, Lihle Daimani, Enzobuhle Nyembezi, Misobuhle Nyembezi, Eyamntana Mfaka, Azama Mbidlana, Inako Bobani, Asanele Do, Akholiwe Alana, Endinako Xoma, Live Fast, Iminathi Mbuka, Ezobo Goti, Lisolomzi Mayekiso, Lithemba Daimani, Phiwe Kongwane, Ayabulela Bindlana, Esha, Z, Kwezi Nganu, Iviwe Nganu, nabo befisi abantwana sibazisa ukuthi badlale amaqhinga phakathi kwabo kukho i-CMPs ezimbini, Solwabile Ntwali lo uthethayo kunye noSisi Avuma Ndlovu. Sakhona sicela bazingeni. So there's an Ababini, the Feng Kolbom, with no Akama Zoom.